check, jedan, dva, mic check, pet, niko mene nije tjero ko ću šta to volam biti. Šta mi znači ova soba puna otvoreni misli? Šta mi znači borba ako nemam osnove za uspjeh? Jer sam isto prije znao, znači krenuo od nule. Jel mi treba neko možda da se otkačim od svijeta? Ko će slušat iste riječi, ko će ostaviti netrag? Mislim da je svijet u kurcu, al to nije znak da stanem. Neko izliječi sve rane kad je teško biti kamen. Zato rečuga mi vrvi kad se oslonim na sebe. Šta ti znači biti sam ako vjeruješ u mene? Neki ljudi su ti takvi, jel se pokriju uz obraz. Ja nikad nisam rekao da je ružan tuđi odraz. Sve može da se vrati, samo neko nije svjestan kakav čovjek može biti ako nisi malo spretan. Ovdje niko ne zna kako da oslobodi se stresa, jer čitav život drugi uči kako biti sretan. To je osjećaj koji nećeš moći da si otkriješ kad drugi pune glavu, al ne možda i dobiješ. Nisam preko mjesec dana uzeo da pišem, jer sam imao nekog pored koji je znao kako dišem. Jedan dio tebe ode kad se o tom ne progovara. Samoća onda kida pa se ista ne osporava. Ja stao sam sa sranjima, al sad me nekad vrate. Sa 24 sata sam ostao bez dandi i to mi nije hvala, jer sam čovjek koji pušta da život te izmuči, tek onda mogu ustati. Riječi su mi djela, a djela su mi snovi. Treba sad izdurat buraz kad te neko drugi mori. Nisam ostao u rupi, uzmem ono što ne drugi. Pravim puno tuđe glave, a nešto život nudi. To su greške preko koji treba bola nekad prijeći, ali izgubim se onda kad su emotivne riječi. Mislim da je sve u toku, treba sebe malo gledat. Kada dani budu mutni, bitno sebe je ne sjebat. I kraj na kraju bude kada ostali smo sami. Niko neće biti koliko to si ti u stvari.